Y bon dia, bon dia, querido oyente. Excelente. Di bo prestigioso radio emisora number uno di Kòrsou. Radio Educativo, Radio Delta, 92.7 FM. Nos yama bo masha danki pa ta den sintonia. Awe mente ku Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè, Nos Ke Sa. Homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta destakando ku ta duna un aporte na nos komunidat pa adelante di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku awe meinta bo konosé, bo sirbidor Angel Barzi. Saludando bo y deseando bo un feliz meinta, yen di ánimo, yen di speransa, yen di goso, yen di alegria, compartiendo cu bo awe meinta. Hunto cu nos, nos tin e simpatísima presentadora number uno cu e bos di oro, bos angelical, bos cristalina, bos Y Willip, ah sorry. Gerda, bon mucha. Today nos ta contento cu e ta back despues di un vakantie bon mereci. Gerda, bon bini princesa bonita. Nos te, nos ta contento berdad. Un feliz djabierne. Cu Dios bendiciona cada un oyente balioso y exitoso. Di Radio Delta ricamente riba e dushi djabierne aki, yen di goso y alegria. Y solo! Hesus ei! No, ta bon toch? Nos ta gradeci Dios p'esei. De airco ki ta mas dushi. Si, si, claro. Nos t'ei, nos ta contento cu nos por t'ei. Ruman Barcy! Losre. Sí, scucha bon, scucha bon. Sí. Aha, si bo tene e palabranan aki, tres palabranan ta, pero kiko nan ta bisa bo? Kiko bo por, kiko ta papia na bo kurason? Living to win. Living to win. Aha. Kiko ta papia na mi kurason? Sí. Bon, e ta bisa mi ku ami ta un ganador kaba. Mi sor ta pensa, mi ta un ganador. Ja. Sí. Sí. Den Cristo Jesus. Amen, amen. Masha bon mes. Cristo vence pa mi, Sí. ker disi mi tin miedu di nada. Así. Mi ta mas ku vencedor. Sí. Anto ami a pensa prome ku mi a hasi Ruman Barsi pregunta aki, anto Sí. mi a pensa pa mi mes, mi di esei ke wak, ta great bèrdat, bo tin un un meta den bo bida. Bo Claro. sa pakiko bo ta biba. Claro. Anto bo ta bai p'e. Pakiko abo ta biba? Sí. Pa mi por encontra Cristo Jesus. Amen. Anto, ya, pa akinan mi haci e mihó obranan. Ok, Sí. mi ta spera ku ta den obra ei. Ablief? Mi ta spera ku ta den obra. Claro, anto nos sinta akinan. Ok. Sí, nos tin nos invitado tambe. Anto pe great pe tambe por tende nos lema di aña. Awe riba e djabierne penultimo di luna di augustus caba. E e. Penultimo djabierne. Gaat hard hè? Caña caba augustus ta e caba aki? Asina ei pa nos 30 september. Wow! Si, si. Nos a bai tur e luna, tur e djabiernenan cu e lema di aña y awe lo no falta tampoco. Nos ta bai Bon. p'e? Ban p'e. Si. Ban p'e lema. Si. Den aña. 2023 Ku Kristu Hesus na kabes, di mes nada no por bai robes. Eso! Mi haña ku nos a bisa e bon e biahe, no? Oh. E razonnan manera mas dushi e biahe. Sí, ku feeling, pasobra nos ta eksperensi'é tambe. Bon ya, mi ke manda despues di tantu bie ku nos a ripitié, ta ocho luna kaba. Sí. Sí. Ta cuanto bia? Ocho bia, cuater, 32 bia nos repitié. Sí. Y semper bay era keda na cabes. Sí, anto esaki tambe ta un parti tambe di living to win. Living to win. Bo sa mi ta sinti mi ganador caba, no? Mi ta sinti mi ganador den bida aki caba. Mi ta, mi ta un ganador. Sí. Mi a gana caba. Fuera bo ta e parti, bo a scoge pa Cristo Jesus, bo ta na su banda. Mi tin tur cos. Bo ta e ganador. E ta e ganador. Mi tin tur kos kaba. Asina mes. Si mi tin Cristo, mi tin tur kos. Wow! Amen. Amen, amen, si. Un kos so mi falta wo. Ke ta sekreto? No, pa pasa e programa we. Pasobra tin hende ta spera nos. Si, hopi hende ta spera nos. Oyente awe bo ta mira nos ta yen di animo, nos ke kontagia bo ke esaki, ke speransa. Bo sa ta dikon kaba pasobra nos tin Kristu Hesus. Anto e ta sòru pa nos pa tur kos. P'esei nos tin alegria, nos tin animo, nos tin speransa. Amen. Nos ta asina ei nos ke kontaminá bo tambe, kontagiá bo tambe ku e goso, speransa, alegria, e viktoria. Awe-meinta nos tin huntu ku nos un otro triunfadora, un persona ku ta destakando den nos komunidat. Sí, ken e ta? Ken e ta? Un persona masha talentoso, e ta un artista femenino, sí, un dama masha kariñoso ku tin oido pa otronan su doló, otronan ku ta den doló, i e ta kla pa sakuman i yuda otro lanta riba pa bai dilanti den bida. Wow! Manera Dios a bisa, esunnan fuerte yuda esunnan debel. Sí. Amen. Pa nan tambe por logra. Un dama huntu ku nos awe meinta balioso. Sí. Ah, pone un bon obra den su man aki nan pa yuda hendenan ku ta den doló. Ya, pa duna hendenan un second chance den bida. Sí. Ya, un segundo oportunidat. E ta un tremendo kantante. Tambe masha famoso awe meinta nos tin huntu ku nos, e ta precioso, e ta hoben, ya, i su nomber ta, nos ta laga Gerda bisa su nomber ku su bos di kristal. Wow. Ken e ta? Ken e ta, Gerda? Sí, e persona no ta deskonosí, awor nos ta bai pa su nomber, e famoso Amy Feliz! Amy Feliz! Anto di bèrdat nos ta mira ku e ta felis i e ke hasi su próhimo tambe felis. Esta bon, no? Gerda, bo tin honor awe-meinta pa introdusí jefrouw Amy Feliz. Sí, Amy Feliz, e micrófono ta di bo. Amy, bon bini den nos programa. Danki pa apseptá nos invitashon. Bon dia bon dia masha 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 danki ku mi por a ta den e programa aki tan bunita i tambe ku mi bos awor aki pa motibu di e bunita programa aki mi por yega serka tur boso radio oyentenan manera boso a tende ami ta Amy Nia Feliz anto mi ta un persona ku mi tin bèrdat hopi amor pa hende i pa Señor pa Dios i pa hende. Amen. Sí, sí. Hopi great, Amy. Bo a bisa un parti, pero nos ke puntra Amy feliz tòg, kon bo ta deskribí bo mes? Ki tipo di persona bo ta? Mi ta deskribí mi mes komo un persona ku ta hopi aktivo. Hopi aktivo? Sí, aktivo riba áreanan artístiko. Pero riba e área spiritual mi ta aun mas aktivo den e sentido ku mi ta kere kada ser humano ta konsistí di e parti natural i e parti spiritual. Anto e parti spiritual ta esun ku ta kontrolá i ta dominá e parti natural. Anto e parti ei mi a semper enfoká mi mes riba dje kaminda ku e parti spiritual sòri mi ta un hende hopi aktivo riba e áreanan kaminda ku Bo por yega na un persona, pero riba e área emoshonal, mental, sosial. Dus semper tur kos ku mi ta hasi, mi ta hou mi mes bezig riba hende. Anto mi ta usa tur e abilidatnan, arte, tur kos ku Dios a duna mi pa yuda hende. Paso it's all about, esei ta loke Dios ke. Dios a bisa nos den su mandamentu pa bo stima bo Señor, bo Dios riba ku tur kos, ku henter bo alma, henter bo ser, pero despues. Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Anto, esei ta loke ta agradá Dios. Si bo ke laga Dios sa kuantu bo ta stim'é, stima hende. Hopi bon. Pa nos Amy tabata manera manera skondí, pero pa reu Amy a presentá su mes den komunidat, Amy a keda logra éksito tras di éksito ku su presentashonnan komo kantante i poeta. Amy, konta nos algu promé ku Amy a yega presentá su mes. Ta ki kon e kos a yega einan? Kon la kuminsá? Sí, sí, e parti spiritual tambe. Sí, sí. Di unda ku a kuminsá? Bon, mi mi a lanta den un kas ku mayornan ku ta stima Dios, ta stima músika. Ah, einan e kos ta. Sí, den den nan ku nan ta deportista, dus bo ta imaginá bo tin hopi disiplina, hopi rèspèt, anto hopi arte, dus un yu, un hende ta bira produkto di su alrededor. Dus ta p'esei tambe mi ke hasi sierto kosnan ku ta yuda muchanan ku nan alrededor por ta no ta na e mihó posishon. Paso ama mak mi kiko ke men di mi ta e hende ku mi ta awe prome ku tur kos a bira loke ke ta mi tabata tin un environment ku a forma mi ku mi ta e persona ku mi ta awe dus mi infansia tabata tin hopi musika hopi spiritualidat hopi respet i amor pa Dios pero e un kamino ku mi mes ta tin ku skohe paso bo ta haña hopi bia un persona ta lanta ku e konosementu di Dios pero segun e ta bira grandi e mundu ta sieg'e e mundu ta lag'e pensa I asta situashonnan di bida por laga pensa ku Dios no ta no ta real. Anto bo ta haña ku un hende apesar ku el a lanta den e kaminda di Señor òf el a konosé Dios òf el a tende di Dios e ta pèrdè e e fe. E ta pèrdè loke por ta posibel fe. Den ami su kaso, si, den ami su kaso ora ami a yega na e crossroads ei ku mi a disidí di duna Dios un chans. Pasobra atrobe bo por lanta tende di algu, pero ta otro ta ora bo mes eksperensi'é. Anto ora bo mes eksperensi'é e ora bo por papia di dje. Pero komo hoben no bo a haña hopi influenshanan djafó? Kon influensia di afó ke men? Riba ki área? Riba ki tereno? Bo ta bisa nan? Amigu, amiganan, bo sa ku bo laga nos bisa por kita bo poko for dje kaminda? Splika nos. Sí, mi a haña hopi. Anto eigenlijk si no ta pa e fundashon ku mi tabata tin, ku fundashon mi ke men di Atrobe ta p'esei un bia mas mi ta kere den for di yòn duna e hende un bon fundeshi. Pasobra ora e fundeshi ta bon, kiko por bini? Kiko ta por bini? E ta hopi difísil pa hende desviá for di e kaminda korekto. Anto mi ta mi ta mira kon e echo ku mi tabata tin un bon fundeshi a pone ku despues ku mi tambe a skohe, pasobra atrobe komo hende bo tambe tin ku hasi un eskoho konsiente. Ku bo ta para riba e fundeshi ku bo a risibí. E mi a papia tokante di un crossroad. Unda e crossroad ta ta? Kon e ta ta? Mi crossroad tabata ta den mi teenager years. Mi, Bon, nos bis'é pa e pueblo komprondé tur hende ke si bo a yega na un krusada den bo bida. Un krusada ku bo tin ku skohe. Bo tin ku skohe, si. Si. Bo tin ku skohe pa bida òf pa morto. Anto ku mi ku bida òf pa morto ta ku bo tin ku skohe. Nos tur ta yega na e punto kaminda bo tin ku skohe pa. Hasi e stap ku ta mas duru, pero al final e ta benefisiá, òf hasi e stap ku ta mas fásil, pero al final e ta perhudiká. Pero wak, di un crossroad, laga nos pone así, tin, laga nos bisa tin links ku rèks, tin, tin, tin bon i malu, etcetera. Anto kiko tabata e bon? Mi ta imaginá mi tabata e edukashon ku bai na kas. Anto e malu, nos tin mag kisa? Sí, asina aki. Dime sosodé na momento ku mi tabata tin diesun aña, mi. Fo'i chikitu mi tabata un tiki dilanti di mi edat, no? Anto mi a kuminsá haña influensha musikal fo'i ku mi kuater aña. Anto fo'i ku mi kuater aña mi oudersnan a ripará ku mi tin un afinidat ku mi mes ta traha kantika, ku mi shete aña mi a kuminsá toka piano. E talento. Sí, e talento. Ku shete aña mi a kuminsá toka piano. Anto ki ta pasa? Mi a kuminsá traha melodia kantika. Mi a kuminsá bira opseshoná ku músika di tal manera ku tur ora mi ta skucha kantika ku headphone. Pero nan ta sa ki mi ta skucha tin bia. Anto e kantikanan ku mi ta skucha tin di nan tabata basta tóksiko, sin ku mi tabata sa kiko mi tabata skucha. Ta p'esei tambe mi ta duna e muchanan hopi edukashon di musika, ki poder i influensia musika tin. Anto mi a yega na un crossroads kaminda ku ora mi haña sa e influensia di e musika ku mi tabata skucha i kon mi komportashon tabata birando, mi mester a skohe ku mi ta sigui skuch'el, mi ta sigui ku e tipo di musika ei òf mi ta Cambia e tipo di musica cu mi ta scuchando, anto na grandi mi a bin realisa cu si mi lo a sigui cu e tipo di musica ey, esey lo tabata mi valkuil, paso ami mi gusta muziek. Pero e momento ey, ki ora bo a yega na e realisacion van mi tin cu mi tin cu haci un choice? Na momento cu mi ta corda e cos aki ta bay zona hopi rar, pero mi ta gusta papia e berdad, paso e berdad ta loke ta haci hende liber. Corecto, anto nos ta siña. Si, mi ta corda mi tabata. Mi ta bisa adicto, paso si bo no por si un cos, bo ta adicto na dje. Mi tabata adicto na un cancion cu mi no ta comprende dicon mi ta adicto na e cancion. E tabata un cantica di Celine Dion cu yama di Titanic. I will, esun di, esun di Titanic. Sí, sí. Anto mi ta corda. Mi no por pasa un dia sin skucha kantika, anto semper mi ta skucha mi ta keda yora, yora, pero mi no ta komprondé dikon. Anto mi ta kòrda riba un dia, un mucha di ku mi, ey, bo ta gusta, bo ta gusta muzik, no? Skucha un programa na radio ku ta bai tin na tal tal radio. Mi a bai skucha e programa, anto i nan nan ta papia di backmasking. Yes. Backmasking di e kantikanan. Anto ora mi a kuminsá tende backmasking di e kantikanan, anto ora nan a yega na esun di Celine Dion, Mi no por a imaginá mi loke e backmasking tabata bisa, Berdad. kual tabata algu hopi hororoso. Wow. Mi no ke ni ripití e palabranan pasobra ta No. kos hopi oskuro. Anto despues, ami ta un mucha ku semper mi a stima Kos Dios. diabóliko. Diabóliko, Bueno, bo imaginá pisá, su bo no por mes, eh? imaginá bo. Bo imaginá bo. Anto, debí ku mi a lanta semper ta stima Dios, Sí. For mi ta tende kon e ora i e kos ei ta bayendo kontra di loke ku ami ke, Bo ku ta fundeshi, Dios, sí. mi fundeshi. Anto ri ki mi a bai hasi? Mi a bai subi internet pa mi wak si ta bèrdat. Pasobra tin ora bo Klaro. ta tende ku bo tin ku research. Sí. No bai Masha trae bon kos mes. pa loko. Sí. Anto mi a sa ku Celine Dion ta kasá, el a el a kasa for ku su diesdos aña ku un hòmber ku yama Rene, ku ta un pastor satanista. E tin un misa Ui. satániko. Anto i nan a mas spanta, kabi spanta mes mes, no a kuminsá komprondé dikon. Bo ta Mi yora. tabata tan afiliá n'e kos, pero tabata algu ku tabata draw mi in pa mi Sí. por. Anto mi a bin komo n'e poder di músika. Anto mi ta kòrda kòmbersando ku algun hende, nan ta bisa mi, Ku kens bo ta papia? Ami ta kere koné, ku kens e kosnan ei ta? Anto ora ami a bira mas grandi ku ami a kuminsá graba, ami e ora ei a bai purba skucha i siña si e kos ei ta bèrdat. Anto mi a bin hesa ku e ta bèrdat. E ta bèrdat. Anto Esta einan kiko? E backmasking. Aha. Sí, E backmasking. correcto. Ma bien haña prueba ke ta berdad, anto einanan tambe m'a kuminsá saka mi músika hopi Kiko, kiko, konsiente. kiko nos tin ku komprendé ora ku um, Amy bisa um, bayan sa ke ta Bayan sa ku berdad? e ta berdad. Ko- Loke a porque- sosodé ta, loke a Porque sosodé men ta kon ku tin ka den otro, etcétera. Sí, loke a sosodé ta ku um, na un okashon, ora ku m'a sa ku tin backmasking, Sí, ami ku ke hasi un músika clean, ku no Sí. tin kos straño su tras, sí. M'a kuminsá hasi orashon pa Dios revelá mi si ta bèrdat. Anto mi ta kòrda un bia mi ta graba, mi ta ta hopi yòn, dieskuater, diestres, dieskuater aña, mi ta den studio. Anto mi telefòn ring, un persona a yama mi. Ora el a yama mi, mi ta kòrda kiko a pasa, m'a rabia, m'a rabia, algu ku no tabata pasa, m'a bira un tiki kos, anto m'a sera e telefòn, m'a sigui graba. Anto ora ku mi ta Grabando, e persona ku tabata graba paso di mes m'a kompartí e kos ei ku diferente hende, hende di muzik, paso mi ta haña komo músikonan bo mester hasi muzik responsabel, Korekto. paso I ta ta hende na su alma ta wòrdu Sí. afektá, Sí. anto hende su bida eigenlik. E muzik ta un kos masha poderoso, m'a hasi Ja. estudio di esei despues ku m'a realisá esakinan. E persona di ku mi, ey, bo, m'a sigui graba, un tiki rabiá no, e di mi, bo ta manera rabiá, ban skucha bo backmasking, no, bo hasi ta bèrdat tin ku e backmasking ei ta real. Ama kere ta un wega. Sí. Mi di bo sa kiko? N ta kita nada. Mi ta tin miedu si, pero mi di laga mi wak. Koe backmask den reel? Ke men si e ta reel. Si Sí. backmasking, Sí. e persona di ku mi bo ta rabia. Aha. Anto mi tabata grabando. Sí. Anto e di ku mi, ban wak, ban skucha bo backmask, ban wak si e kos Ja. ta reel. Aha. Ami tabata spantá paso ora bo tende backmasking, backmasking ta un hopi straño, pero bo ta Negativo. tende kiko si, bo ta tende kiko e ta bisa bek. Ora ku nos a skuch'ele, Letterlijk mi a tende e persona ku a yama mi su nòmber den e kantika. Anto e kos ei no ta wega. Tur e backmaskennan ku mi a skucha di tur e artistanan ku mi tabata skucha na radio, tur e kosnan ei, mi no por a kere ku ora ke yega na bo tambe e ta konta pa tur hende. Anto einanan maya sa ku loke ku bo tin ta pasando ta sali den e kantika. Ta p'esei einan mi a kuminsá graba clean. Ora mi ta graba mi kantikanan, mi ta bai den orashon. Si mi ta rabiá, mi no ta graba. Si mi no ta. Anto einan na mi crossroads a bini. Ke men ora nos bai bèk na e crossroads, si no tabata pa e momentu ei ku mi a siña konosé e poder di músika, e enemigu sa ke por usa pa laga tur hende kai. Den mi kaso tabata músika. Si mi la keda ku e músika ku mi tabata skucha ei di e persona ei por ehèmpel en partikular, pasobra tin hendenan backmasking ta clean, mi a skucha backmasking nan hopi bunita, backmasking nan heavenly. Pero ta e eseinan ta hendenan ku befo ta dediká na Dios tambe? Si, ke meni por ehèmpel mi a skucha backmasking di Donny McClurkin masha bunita mes, algu inkreibel, pero atrobe bo no ta pone bo backmasking e ta e subliminal meskos ku bo tin e parti natural bo tin e parti spiritual. E ta e subliminal message ku tin tras di loke ku ta wòrdu ta bezig ta wòrdu kantá. Anto basá riba esei mi a bin siña e poder di músika, anto enanan ami su crossroad ta bini ku si no ta si mi no la realisá e kos ei lo m'a keda. Skucha e tipo di muzik ei. Lo bo bira víktima? Sigur no, pasobra kòrda bon, e muzik tin di nan, e letranan ta bisa bo, awendia tin kosnan ku ta wòrdu kantá, e letra ta bisa bo kaba violensia, kòrtamento di orea, ta normal pa hasi tur e kosnan negativo ku juist e palabra di Dios ta siña nos no hasi. Dus si. Anto e influencia ei lo hiba bo. Si, tin di nan e palabra so kaba ta bisa bo, ni mester ni skucha bek mes pa bo wòrdu afektá. Òf bai usa droga. Juist, bai usa droga, tur eseinan, pero. E palabra tin un poder, eh. Palabra tin masha tantu poder mes. E ta influencia bo. Músika tambe tin poder. Anto ki ta pasa, tin di nan no, e palabra, e kantika no tin e kos negativo pa bo detektá si e ta bon òf no. Manera esun di Celine Dion ku mi tabata skucha. Ta paso ma tene bek mes ma bay research su bida maña sa cu cu su 12 aña el a casa cu e homber aki cualkier hende por research cu e homber a ta pastor di un misa satanico ke nan ta adora diabel awor si bo ta un hende cu ta adora Dios bo no di nada ta adora diabel ta haci cu un hende cu misa ni nada entonces si bo ta afilia bo mes cu algo asini e por contagia bo. Tin hopi bek mes riba mercado? Sorry? Tin hopi backmask riba riba mercado. Con si tin hopi backmasking riba mercado? E e e e canticanan cu tin. Si, no, tur cantica tin backmasking. Si? Pasobra e ta Negativo. algo, no, no. Si. E no No, ta negativo. laga nos No ta pone, laga nos pone negativo. Sea bo tin canticanan cu backmasking negativo of positivo. Si. Atrobe, canticanan positivo, bo tin, e backmasking no ta e letra. E backmasking ta e kondishon dje hende, ken ta kantandi. Pasobra bo por haña un hende ku no ta kantando di haleluya spiritu santu Dios, pero su kondishon spiritual ta limpi. Anto su backmasking ta sali positivo. Pero bo por haña bo ku un persona ku ta kanta gospel mes, na modi papia, kual esei tambe na pasa ku si bo kondishon no ta korekto e ta sali den bo backmasking. Ta p'esei e ora mi a sera e telefòn ku e mucha hòmber a bai wak. Kiko? E backmasking Ma tende nomber di e kon por ta un backmasking mi no a kanta kai su nomber. Mi sa ku mi sa ku pasando komo di kon deep e kos ei ta. Einan mas spanta anto einan mas para hopi ketu i realisa e poder di I si bo ta musika. konosé e gai su e gai si bo ta konosé. Si no gewoon e ta persona ku a kabia mami. Bo konosé. Mi ta kòrda ki mester a sosodé mester a bin tres un mi ta kòrda pasobra nos ta bezig ku un grabashon E kos ta bai te den bo ser ta ya te den bo mente. Si e kos a degustá mi. Anto riba sa m'a keda ku e desapunto. Anto ki ta pasa? Ora ku mi ta kantando, mi ta kantando un otro letra. Pero fi dje di, mi ta kòrda nos a tira e grabashon efo, kuminsá graba ful di nobo. Anto fi dje di nunka mas mi ta graba pa loko. Dus esei ta mi crossroad. Danki, danki, interesante. Un di nan, un di nan, pasobra tin hopi mas, pero esei ta un di nan. Pasobra kada bes nos ta den nos ku krusadanan ku nos tin ku kis pa bida òf pa morto. Pero laga mi bisa esei tabata un krusada Un krusada, kaminda mi ta tin ku si, kardinal, no? Kaminda mi ta tin ku disidí di focus riba e parti di Dios òf keda ku loke nan ku mi ta gusta. Sí, era si bo mas konsiente. Korekto. Sí, di e bon i e malu den e bida. Korekto, korekto. Dus esei ta algu hopi importante pa nos para ketu na dje. Anto ami ta esei ta ta un di mi crossroadsnan ku a kambia mi bida. Amen. Amy, den nos introdukshon nos a bisa ku Amy ta yudando otronan. Konta nos, nos ke sa, den ki forma Amy ta yudando otro den nos komunidat? Bon, nes momentunan aki mi ta bezig ta traha ku hóbennan. Anto netamente p'esei e fundraising concert di mañan, mañan na Museo Kòrsou ta bai tin e fundraising concert aki kaminda ku mi ta rekoudá fondo pa por yuda hóbennan, esunnan ku sea nan tin un bon situatie na kas òf nan no tin un bon situatie na kas, foral esunnan ku no tin un bon situatie na kas esei e fundraising ta bai p'e ku nan por haña e chèns pa por subi riba e kaminda korekto basá riba e informashonnan ku nan ta haña. Hende ta wòrdu formá basá riba informashon ku nan haña. Mira kon a haña un informashon ku a kambia e kurso di mi bida pa semper na e crossroads ku mi no sa papia di dje. Dus, kada informashon ta dirigí bo bida. Si bo ta hañando e hóben ta rondoná su mes dor di hóbennan manera dje ku no tin informashon korekto pa gui'é, pasó e no ta tin un mama òf un tata òf un figura den su bida ku a dun'el e informashon korekto, loke ke haña esei ta forma su bida. Pero e momento ku un hóben ku su su destino ta planiá kaba pa fail, pa pa faya, pa kai pa motibu di tur loke tin den su bida, anto e ainda no ta na altura ku ey, mi tin ku sali for dje kos aki, mi tin ku kambia, mi e no tin e mente ey, bo mester tin tòg un persona ku por. Yuda bo habri bo bista. Ku hey, si bo sigui riba e kaminda aki, esaki ta bai ta bo final. Anto tin hóbennan awe ku nan ta den situashonnan hopi difísil, hopi deplorabel, tin hende grandinan ku nan no a logra e propósito ku Dios a krea nan p'e, djis pasó sea pa motibu di nan mes terkedat òf no tabata tin un hende ku den nan situashon mes afortuná a sali reach out duna nan un chèns anto bisa nan tende mi ta kere den bo soño mi ta kere den hende ku bo ta pero e manera ku bo ta hasiendo e kos aki no ta bai hiba na nada bon. Hende su bida i destino ta wòrdu determiná pa nan karakter. Ta bo karakter i bo personalidat ta duna bo e destino konforme bo karakter. Dus si bo karakter no ta bon, bo personalidat no ta bon, bo no tin e sabiduria pa manehá i komprondé bida bon, E ta bai pone ku bo destino lo ta no lo ta loke Dios a krea pa pa e ta. Anto p'esei mi a kuminsá ku e e Youth Leadership Foundation òf ya e Youth Leadership Organization Program ku yama Living to Win, e skol di bida, kaminda ku nos no ta bai skol pa nos siña kon biba. Bo no tin un skol pa hasi, pa siña bo kon hasi kosnan korekto. Interesante. Bida ta siña bo. Sí. Awor promé ku Amy sigui, pasobra na prinsipio nos a papia, mi a puntra ruman Barsi ku di Living to Win. Awor kon eigenlijk, kiko a inspirá bo, kiko a motivá bo pa bo yega na e nòmber ei? Bon, e nòmber a yega na despues ku maya e vishon, mi ta kòrda e vishon aki maya e un kaminda mi a para ketu anto mi di, Señor, mi ke ta sigur ku mi ta hasiendo loke bo a krea mi p'e riba e mundu aki. Mi sa ku bo a duna mi talento di músika, pero Nos tin talento, nos tin don, nos tin yamado i nos tin propósito. Tur kuater nos tin ku ehekutá, pero esun mas importante ta e propósito ku Dios a krea bo pre. Dus, m'a para ketu, anto mi a pidi Dios mustra mi, Dios a kontestá mi, Mi ta kere Señor a guia mi na Living to Win pa motibu ku hay un kaminda ku kada hóben ku m'a topa ku a pasa den Living to Win, nan bida a kambia pa bon. P'esei e nòmber Living to Win, biba, mi ta biba pa mi gana. Sí. Bida ta un race. Sí. Bida. Pero unda ei mi a topa e hóbennan ei te pa bo sa ku mi ke men ku nan a chèns di Sí. ta tin e Konosé bo. konfiansa pa bo sa pa. Sí. Am konfiansa? Fiansa òf konfiansa? No, konfiansa den Sí. ei mi ku nan por a papia. Sí. Kon bo a enkontrá nan? For di ku mi djes. Sinku dje seis aña mi a wòrdu di scout pa bira bosero di ATM, Fundashon ATM ta para Oh pa ya. Abstenete Matrimonio. Sí. Am trahando ku Fundashon ATM, trahando ku diferente fundashon, ke mi a traha ku diferente organisashon, Formashon Awe, Progreso Mañan, ATM, Ya. am Bos di Hubentud, masha tantu mes. Hopi aktivo. Ai un kaminda ku m'a bin mira e nesesidat den Ya. infor. Informashon ke men debi ku hóbennan no tin informashon paso nan situashon di bida por ta e mama un tei òf e mama un ta sa mihó No. bo sa tata un tei ki ta pasa no tin no tin guia anto e Pero kon falta kon e hóbennan ta yega na bosnan komo esnan ta reklutá e ok hóbennan? e e esun di Living to Win ta ora ku mas saka afó ku ta bai kuminsá un programa pa guia hóben e muchanan mes a aserká anto tin mayornan a aserká Tin oudersnan ku nan ta lucha ku nan yunan. Den e kaso aki nan e yu ta tubia e muchanan no tin guia. Tibia e muchanan tin guia pero nan orea ta hopi duru. Mira awor ki un Nan ta oyente. bisa nan no ta tende di nan mayornan. Awor ki oyente ta skucha nos no. Tin un number laga nos bisa un forma di kontakto ku ta bisa ok juffrouw Amy mi ke pa mi yu haña informacion ya unda mi tin ku akudí. Sí, e parti di Living to Win nan por manda un. Email adres y nan por yama tambe na nan por manda un email y tambe nan por yama na e number seis. Ok, laga nos notele. Si, Living to Win, number di telefon seis. Si, gami djis. Si, wak e. Si, si ta un bo ta un persona na kas, ya, bo yu, bo ke pa e haña informacion, ya, Sí, pa of e bo nietu mes, hè? Nietu, ya, pa e por hiba un bida victorioso. Korekto. Si, anto bo por yama e number aki. Sí. Sí. Nan por yama na dos number. Nan por yama na seis ocho sinku. Seis ocho sinku, si. 6257. Si. Ok. I tambe nan por yama na 685. Aha. No, sorry. Kami djis. Mi a promé ta 685 62 57. Si. Si. Kami Ok. djis ku e otro number. Si. I tambe nan por yama na sinku dje sinku, 56 13. Sinku dje sinku. 56 13. Korekto. 13. Na final nos ta bolbe ripiti e numbernan. Ok. Awor Amy, Amy, bo a bini pa un konsierto mañan ku Dios ke nos invita bo, ya. Kiko bo ke bisa e oyente awe meinta tokante di e konsierto? Sí, mañan e onsierto di mi músika m'a organis'é pasobra e un kaminda ku pa yuda hende atrobe bo mester di finansas. Anto ora m'a kuminsá ku Living Twin m'a kuminsá ku mi propio finansas pasobra mi a bai aserká organisashonnan hopi grandi pa yuda finance pa e hobennan por kuminsá pero no tabata tin éksito den esaki. Anto e rimiti bo sa kiko? What about Dios a duna mi talento pa kanta, pa toka? What about mi mes organisa un konsierto? Anto ku e fondonan ku mi rekuda mi ta yuda e muchanan. Sí. Di kuantu konsierto esaki ta ku Esaki ta, esaki eigenlijk ta e prome ofisial, nos a hasi un pilot den na den juli, pero ofisial ofisial esaki ta esun ku ta bai. Nos ta bezig ta konta ku, sí, nos ta bezig ta konta ku e ta bai yuda pa por hasi e trabou. E konsierto aki ta bai ta mañan na Museum Kòrsou. Museum Kòrsou. Sí, na Museum Kòrsou. Na unda e ta keda? Na Na Museum Kòrsou dilanti di El Señorial na Otrabanda. Ok, ok, sí. Di sinkor pa shetor, anto despues tin un otro fushon di ochor pa diesor. An dos funshon tin. Sí, dos funshon tin. Pasobra e sala ta chikitu, mi tin ku bisa, e sala ta chikitu, sinkuenta hende so e ta tuma. Sinkuenta hende. Sí, ke men no ta un sala grandi, ta un sala chikitu, anto ta p'esei nos ta hasi dos funshon, kaminda ku nos ta verwagt ku hopefully tur hende ku ke kontribuí i gusta musika por bini aportá. Ku e fondo aki nos por yuda e muchanan ku no por paga pa e e programa. E programa ta dura tres luna, anto. Bia pasá ya, ta mi mes mester a, pero ta un kaminda komo hende e ta bira hopi pisá. Despensa mi komo di, e programa ta dura tres luna? E programa di Living to Win pa kada hoben ta dura tres luna. Ke men nan ta bini tres luna. Anto despues di djei, nan si nan ke nan por bole bin tres luna, pero pa e tres lunanan ei, pa e tres lunanan ei e ta hopi kòstig. Anto e promé ronde ami mes di mi mes a hasi el, pero ta un kaminda ku. Komo hende e no ta bai, no ta ke bo no ke por bo Pero no ki bo por. sa anda hasi ku e hobennan tene charla pa nan? Bo nos ta hasi diferente kos. Nos ta duna nan un eksperensia riba e areanan ku manera e ta bisa e yama e skol di bida. Meskos ku bo ta bai skol pa bo siña wiskunde, natuurkunde, scheikunde, bo ta haña vaknan di bida. Asina bo ta haña vak di kosnan di bida, anto bo ta wòrdu siña kon pa hèndel e, kon pa maneh'é, kon pa gana riba tur area den bida. For di Bijvoorbeeld for di time management, relashon ku ouders, amistat, ken si, ken no, ken nunka, ken kon bo tin ku kana, kon bo tin ku deal, kon bo tin ku papia etiketa, kon bo tin ku deal ku bo bida personal, relashonal, seksual, kiko Dios ta bisa, kon no, wak, e manual di bida ta e Beibel. Hopi hende no ta kere ku e Beibel ta e manual di bida, pero nos tin e pruebanan pa mustra e hobennan Dikon nos ta duna nan enseñansanan aki basá riba e manual di bida ku ta Kreador di nos eksistensia a duna nos? Ora bo biba konforme e manual di bida, no por bai robes. Si un kos pasa ku no ta bon, e lo obra pa bon djis pasobra vòlg e manual di bida. Dus ki ta pasa? Tur área di bida, tur situashon di bida e muchanan ki ta haña komo lès. Ke meni, por ehèmpel, pordon, time management, entrepreneurship, Nan ta haña nan meta, nan goals. Ta fei ki di idat anto? For di ku djesun aña nos ta kuminsá. Ah, djesun aña. Sí. Foi, eigenlijk foi ora mucha aña tinu. Mas tempan bo kuminsá kuné mas mihó. Awor, kuantu pa entrada? 45 florin. 45 florin. Sí, 45 florin pa entrada. E konsierto aki di mañan na Museum Kòrsou di sinku or pa shete or i ocho or pa dies or ta pur netamente pa nos rekoudá fondo. Tur dupchi ta bai na, bijvoorbeeld si nos logra rekoda fondo ku dies mucha por kuminsá, ta bai pa dies mucha por kuminsá. Awor ken ken ta partisipá den e konsierto? Sí, den e konsierto bo ta bai tin mi mes persona lo ta riba piano i bas, bo tin Mariel Boersema ku ta riba harpa i flauta, bo tin Jaime Pieters ku ta bai ta tambe riba piano i flauta, bo ta bai tin Tio Ali ku ta riba barí, nos legendario Tio Ali. Anto bo tin tambe, mi ta bay tin Ziona Francisca tambe, cu nos sinku ta bay forma parti di e elenco pa mañan cu Dios ke. Basta potente toch? Si, nos sinku ta bay Hopi forma e, potente, hopi si, bunito. si. Anto atrobe esaki mi ta haciende pur pa e hobennan. Awor bo dice, Wende ta bisa mi no por acudi, pero mi ke coopera si, sea mi ke, ya, cumpra un kaartje of mi por stort un bedrag of so tambe. Si, esaki ta posibel. Nan por cumpra un kaartje. Esaki ta mas ku Na unda? Nan por kumpra karchi na Mensing's Caminada. Na Mensing's Caminada nan por kumpra karchi. Anto si nan ke stort tambe pa e e evento of pa, no e pa evento so, pero pa sponsor mucha. Pasobra por ta nan no por bin evento, pero nan ta bisa ok mi ke mi ke duna un kontribushon pa un mucha por bini. Nan por hasi esaki tambe na e kuenta di banko ku nos tin. Ok. Ah, pero e laga nos yama el e workshop ta dura tres luna, no? Sí, e ta, e ta eigenlijk, sí, e ta un programa. Un programa? E ta mas ku un workshop, pasobra nos ta bai hopi profundo. Sí. Tur E ta dura siman. tres luna? Sí, e ta dura tres luna, e promé rondo. Tin gastu, ke e partisipante tin ku paga algu? Sí, eigenlijk e participante tin ku paga algo pa e por haña material, pa nos por paga e leidsternan, pa nos por paga e sprekersnan ku ta tambe ta bini, Kuantu pa nos e fita? uitjesnan. Kuantu e Sí, fita? eigenlijk pa pa mucha pa luna, pa kabes pa luna e fita shen sinkuenta eigenlijk, pa kubri tur kos. Nan ta bini tres be pa siman. Plus nan ta haña one on one sessions, ke meni kaminda ku Unu unu ta traha riba. 150 florin pa luna. Pa luna pa pa un mucha. Sí. Dus e fee ei, tur e tempu ku mi a hasié, fee dje tempu i ta mi mes. A cover e. Ta un camino ku bo ta keda bla. No, e ta eigenlijk. Dus ki ta pasa e un camino ku mi tin ku hasi e fundraising, si no. Claro, pa bo continua. Anto pa bo yuda mas hende. Sí, korekto. Sí, si no mi no por E ta bon, P'esei e ta Miami bon. ta stop. E ta hopi interesante, hopi importante tambe. Sí. Pa nos muchanan por haña e tipo di informacion aki. Bo a menciona entrepreneurship, entre otro. Ya, nan por siña. Kisas ta bon ku bo por Mi ta bay ripití. menciona algun. Sí, sí. E vaknan ku nan ta haña, pasobra nos a yama nan vak, pasobra e yama e skol di bida. E skol e ta. Sí, e ta un skol di bida. E vaknan ku nan ta nan ta haña ta life and time management, ke meni maneho di bo bida i maneho di bo tempu. Tempu, bon. Pasobra tempu ta bida. Sí. Klaro. Anto nan ta komprondé kiko nan ta siña tempu. Kon pa hasi uso di, bon uso di bo tempu. Sí, bo tin un vak ku ta bai over di kon tempu. Bo ta siña tur kos di tempu, kiko ta tempu, tempu ta bo mihó amigu. Dikon tempu ta bo mihó, kon pa bo, ke men di inter e vak. Ku ser útil. Juist. Dus esei ta un dje vaknan ku nan ta haña, nan ta haña forsa i motivashon. Anto den e vak di forsa i motivashon, forsa nos ta partí den forsa mental i forsa físiko. E forsa mental ta hopi importante pa un hende tin. Riba e mundu aki si bo no tin forsa mental, Bo no ta logra un hopi. No, bo ta Pasobra kibra. it's all about mental strength. Yes. Kon pa bo perseverá. No, nos ta koppel na perseveransha. Nos tin tambe e vak di rekonsiliashon. Hopi bia den bida bo ta konosé hopi hende. Anto hende, tin hende gusta kima brugnan tras. Tin hende gusta, Ja. ora un kos no bai bon, Kibra kende. Kaba ku tur kos. Sí. Nan ta pone bo riba blacklist, marka bo, kita bo strea fi bo. Berdad. Anto nan ta bay siña den e vak aki di kon rekonsiliashon. Bo mester sa ki ora bo tin ku rekonsiliá, kon bo tin ku rekonsiliá i di kon bo tin ku ta un persona ku rekonsiliashon. Paso si bo. Ke si hasi bon bek, rekonsiliá. Hasi bon, pero tambe ora un kos bay robes, kon rekonsiliá. Sí, un ta kaba a kaba. Anto bo mester sa ki ora rekonsiliá, paso tin kamindanan ku. Bo no ta sabí pa bo bo ta pordoná, pero bo mester sa ki ora bo por plak algu bèk òf purba plak algu bèk na otro. Sí, i ta mará na tempu, eh? E ta mará na tempu tambe, pero e e lès di rekonsiliashon ta bai hopi dip. Anto di nan e ta bira hopi emoshonal, pasobra di mes bo ta haña bo ku e hobennan nan tin hurtsnan di pasado, kosnan ku nan tin ku dil kuné, anto nan tin ku bai siña komprondé kon dil ku esei, anto ki ora ta momento pa rekonsiliá, ki ora bo tin ku sigui. Interesante. Restaurashon, den tur sintido di palabra, kon pa bo restaurá tantu bo mes bèk i otronan, build up. Bo tin e parti di e parti di e e salú emoshonal, spiritual i mental. Esei tambe ta un vak. Relashonnan i seksualidat. Ta un vak riba su mes, ke meni relashonnan i seksualidat. Konosé bo kurpa, komunikashon. Konfiansa, konfiansa den bo mes i konfiansa en general. Maneho di sèn. Konosé bo pashon i biba bo pashon. Bo yamado, esakinan ta vak riba nan mes, mi ta menshonando. Bo propósito di bida. Social skills, social skills na papiamentu ta abilidatnan sosial. Esei tambe nan ta haña komo vak. Kon pa siña, ke meni pa muchanan ku tin problema ku siñamentu, kon pa siña. Nan ta haña e vak di pordon, esei ta un vak riba su mes, perseveransha. Amor i lenguahenan di amor. Esei ta un vak Hopi nos ta para interesante, hopi hopi ketu na dje, interesante. pasobra hopi hende no ta komprondé ku tin lenguahenan di amor. Anto esaki nos ta hasié pa mayor i yu, pero pa relashonalmente, ke men ku hende, ku pareha. Bale la pena, bo Sí, sa? temperamentonan. Nan ta siña di e kuater temperamentonan ku ta eksistí i di Oh, kon ya. komo hende bo mester ta na altura ku tur ser humano tin dos di e kuater temperamentonan sigur. Anto un di nan ta mas dominante ku otro. Si bo ta deal ku hende, bo no sa su temperamento, anto bo tin traha kuné hopi òf bo ta biba kuné, mas lihe bo komprondé su temperamento, mas mihó bo san ta trata otro. Hopi clash, hopi pleito, hopi problema ta bini pasobra hendenan no sa otro su temperamento, anto nan no nan no ta nan no ta deal kuné. Mayor i yu tambe tin e problema ei. Dus pa bo tene kuenta ku otro, pero pa bo mes tambe, pa bo por dominá tambe, no? Sí, pasobra tin hende tin nan tin rabia riba nan mes, anto nan tin problema ku nan mes pasobra nan Nan no ta komprendé ku nan temperamento por ehèmpel ta melankóliko òf flegmátiko. Anto debí ku nan ta rondoná di hendenan kolériko, nan ta sinti nan malu ku nan eksistensia. Kaminda nan no ta komprendé ku nan ta melankóliko, e ta oké ku bo ta mas emoshonal òf bo ta yora mas lihé òf kosnan asini. Asini, tin masha hopi mas Esnan ku bo menshoná ta integridat, hopi, amistat, hopi importante, hopi importante. Mi ta mirando mi mes den mi hubentut i nan. Ya, ku mi no haña e tipo di informashonnan einanan, i si mi a haña nan awor aki mi ta mira nan balor, ya, e ta yuda bo pa bo por forma bo mes, ya, prepará bo mes. Mi ta tin, laga nos bisa, diplomanan, mi a bai skol, haña diplomanan, pero mi no sa kon pa traha. Mi no sa kon pa buska trabou. Korekto. Ora mi a yega na trabou mi no sa kiko mi tin di hasi. E e parti práktiko. Por ehèmpel e parti práktiko. Bo komprendé? Anto e parti di entrepreneurship, ya, kon pa bo lanta bo mes negoshi, etsetera, en bes di, ya, meneer, ya, mi a bin lanta negoshi te na grandi ku bo a kuminsá basa, etsetera. Pero tin hopi punto berdad cu hasta hende grandi por siña hopi feche. Meneer bo ta bisa reconciliacion, restauracion. Anto p'esey mi kere punta, hende grandi tambe por participa den e curso, e programa? Si, den e prome sesion nos a cuminsa haña e edad a cuminsa subi trinta y pico, un señora di cuarenta y pico bin cerca mi, mi di ok. Awel bisa nos, con e reaccionnan ta ta? Tremendo. Tremendo. Pasobra e muchanan mes, te ku asta dia djawe, e muchanan ta bai mi, Amy, Living the Way no ta bai sigui mas, mi si nan tene pasenshi, Amy ta buskando maneranan pa nos haña fondo pa Amy por sigui Mi bèk. ta hende ku ta sumamente interesante, hopi importante, mi ta kere ku asta laga nos bisa na nivel di gobernashon mester invertí den un proyekto asina aki, pasobra nos pueblo tin mas mester di dje ku nunka. Mi tin, nos tin mayornan ku a rekonsiliá ku nan yunan ke meni kon kandela ku kandela, mama ku kandela ku kandela ai un kaminda den e seshonnan pasobra nos tin un dje vaknan ta parent parenting ke meni Parenting, mayornan. Si, mayor i yu. Si, anto einanan e muchanan ta haña nan seshon apart mayor anto despues nan ta bin huntu anto ta lòs òp tur e knòbelsnan ei pasobra tin ora bo ta haña bo ku poko situatie ku ora bo komprondé Of bo skucha kiko ta e problema, bo ta riba, ah, aki nan e problema ta gewoon, nan no ta papiando mesun lenguahe. Keme, esaki tin rason, esaki ta, pero nan, nan, esun ta na radio tal, esaki ta na un otro radio stashon, nan tin ku bin na mesun radio stashon. Mesun frekuensia, si. Asina, asina, keme ni ta masha hopi kos mes, norma, balor, kurashi, toleransia, tur eseinan ta vaknan ku nan ta haña. Mi kier a puntra Eby dilanti, mi kier a puntra Eby, e e parti ki por a bin dilanti seke e hobennan tambe e bringamentu na skol, dikon e kos a yega te asina nan, mester ta manera, ami ta magina bon ta un odio ta kiko, ta kiko eigenlik? Sí, hopi di e muchanan aki ta p'esei atrobe Living to Win, nan ta deal, nan tin. Gami bisa así, kada un situasi di e bringamentunan ei tin di aber ku diferente kos. Anto trobe ta falta di identidat, falta di konosimentu, anto tambe tin muchanan ku tin hopi rabia den nan kurpa. Nan ta, bo ta sinta papia ku nan, nan tin rabia, pero ta muchanan tambe ku nan. Pero e rabia nan a bin di algu? Sigur. Di ergens vandaan? Sigur ku si. Tin hobennan, mi no ta bisa tur, pero tin hobennan. Atrobe nan situatie ku nan ta den na kas keseinan tin di nan ta den situashon di violensia. Tin di nan por ta e mama ku e tata no ta bati otro, saka otro su kara, su wowo blou, no, pero e manera ku nan ta papia ku otro, Verbal. verbal violence, ke meni violensia verbal. E mucha ta haña violensia verbal. Tin bia e mucha no ta haña no violensia verbal, kon e ta wòrdu ignorá. E koi ta krea un rabia den dje. Mi ta tin un gesprek ku un yònkuman, e ta bisa mi e tin hopi rabia riba su tata. Mi di, ah, bo tata hasi bo algu? No, e no tei. E no tei. Anto e tata, ora ke tei, e tata no ta trat'é, e no ta wak den su kara, e no ta, bo sa, ta komprendibel ke tata no tei, pero e no ta deal kuné, ku anto e e ta sinti rabia, pasobra e ta bisa, dikon bo no stima mi? Dikon? Anto e. E ke atenshon, dikon bo no stima mi? Anto e kos ei, ora bo wak e mucha tin rabia. Ora bo kere persona a kabi dal un wanta ku me. Un desapunto, eh. Un desapunto ku e no por ni mas kiko hasi e tata no ta wak. E no ta mir'el, anto ora e tiki bianan ku e mir'é e no ta deal kuné, e no ta Anto kisas e no ta trat'é komo yu. E no sa kon pa. E no sa kon pa verwerk'é, anto ke ta hasi e ta rebelá. Tin. Of e sa kon pa ekspres'é tampoko, komuniké ku su tata tampoko. Pero su reakshon ta asina ei. Hopi vervelung, hopi problema tin. Di e tantu motibunan ku tin. Ke men di bo a bisa, bo di e ta rabiá ku tal mucha pa tal kos, pero e reakshon eigenlijk kasi bo bisa no tin ni aber ku e kos ei mas. Ke mucha mes. E no tin di aber. Echo ku e mucha keda wak. Por ehèmpel e mucha keda wak, el a bisa, ke bo ta wak? Falta bo e rabia ei, wak un otro mucha normal, bo ta keda wak e no ta bisa bo nada. Paso E por smile ku bo e mes. por smile mes ku bo. Bo bai. Paso su kondishon spiritual, mental, emoshonal ta otro. Otro, distinto. E otro ta kana ku e Rabia ke den dje. esaki. Anto ken ku Loke bin kos ta haña Si. na modo di papia. Si. Anto ki ta pasa tin muchanan ta p'esei Living to Win ta siña bo kontrola bo mes, kontrola bo emoshonnan. Bo sa juffrouw, ta esaki ta lokual ku nos pais tin mester mas awor aki. Ya, e komunikashon, e informashon, e formashon di nos hóbennan. Ta esei ta falta den nos komunidat. Sí. Ma net tin un punto tambe ke hóbennan ta gusta tres dilanti, rabiá. Ik bedoel, segun mi koe no ta algo positivo, no? Por ta nan ta us'é, tin hende ta bisa, e e wak un outo ei, outo ei ta rabiá. Nan a us'é den un término positivo, pero usando un palabra ku ta negativo, pero nan ta usando pa bisa Algo positivo. Nan ke bisa heavy, ey heavy. Sí. Pero den nan mundu nan ta bisa e parti, ey rabia, e Audi ta rabia, laga nek. Dus tin hende ta huz'é asina. Ah, ok. Pero So mi si. ta puntra mi mes kiko por influensha un hende. Depende. Tur kos ta esaki mas siña, anto esaki nos ta siña mucha nan. No ta solamente ki bo ta bisa, ta e spiritu tras di loke, wak, bo por bisa un kos, pero ta ku e fòrs ku bo bis'é. Sí. Ke men di ta mekó ku bek I e meskin. intenshon. Sí, e ta Ya, presis oké. meskos ku bek Sí. meskin. Tin hende ta Yes. kanta kantika nechi, pero loke tin su tras no ta bon. Anto tin hende ta kanta kantika ku ta normal, pero loke tin su tras ta bon. Anto ta e loke bo manda su tras, e intenshon su tras, ta, pero tin palabranan ku gewoon, ya, bo ta evitá nan pasobra nan ta negativo, no? Sí. Ok. Sí, Bon, ke men di. laga nos ban pa e parti di e konsierto. Sí. Ya, e invitashon pa mañan ku Dios ke kiko e pueblo por verwagt. Korekto. Nos ta duna bo algun minüt, ya, pa bo por si, invitá e pueblo, Sí. ya, bisa nan kiko nan te por verwagt mañan ku Dios ke. Sí. Mi ta kere, kerido oyente ekselente, bo ta skuchando. Mi ta spera ku mi tin sigur ku bo tambe a komprondé e importansia di e mensahe awe meinta, e nesesidat ku tin den nos komunidat mirando e rumbo ku hopi di nos hóbennan ta kohiendo. Ya, manera laga nos bisa nan ta wak otro rabiá, kara rabiá, ya. Bo ta mira kuantu violensia tin. Asesinato, arma, seke hobennan, etcetera. Ya mene pai y seni a bisa, fe ora bo cumpra un arma, ta dos caminda bo por bay, sea piscala of den bo graf. Sí, corecto. Bo como mane? Sea piscala of graf. Anto bo ta mira cuanto arma tin den nos comunidad, ya, anto mi ta bisa esey ta pa falta di informacion atrobe. Corecto. Pasobra si bo pensa bini pai pai y seni a bisa e sabio, Ora bo kumpra un arma, verwagt un dje dos kamindanan aki bo ta bai. Sea piskalá den prizòn òf bo ta bai derá den bo graf. I alkohòl tambe, uso, no? Sí, anto esei tin uso, ekseso, etsetera. Ya, tin hopi. Kriminalidat a oumentá, etsetera, alkoholismo, drogadikshon den nos komunidat, violensia den nos komunidat, hóbennan ku arma, mi ta bolbe ripití. Anto esei ta pone bo bisa wak tin algu robes, hopi robes ta tumando lugá den nos komunidat pa ku nos hóbennan. Anto awor ke e jefrou a bin ku un programa sumamente interesante i importante di informashon den diferente areanan di e hoben su bida y tambe di hende grandi. Anto mi ta kere ta bon pa nos por apoya e e programa aki ya cu ta mene manda fo'i shelu. Si, ki bo por bisa jefrouw? Invita hendenan pa mañan cu Dios ke. Si, mi ke invita cada oyente pa bo por contribui cu un karchi, mane mi a bisa lugarnan ta limita ta 50 e espacio so tin, pero nos a pensa nos ta cuminsa tiki tiki y wak e reaccion di di e públiko, di e pueblo, ami a disidí di stòp di bisa e e kosnan ta birando malu i kuminsá hasi algu pa drecha e kosnan. Kisas mi no por kambia henter Kòrsou, pero mi kambia un mucha, m'a kambia un famia. Mi kambia un famia, m'a kambia un komunidat. Anto ami ta kere ku mi so no por. Pasobra no e show no ta di Amy. Amy ta un instrumento ku a buta su mes dispuesto pa Dios por usa pa yega na hóbennan. Anto si bo join mi, e ta bira algu ku Dios ke kual ta un kurpa. E dede so no por, e wowo so no por. E palabra ta siña nos ku nos ta un kurpa. Anto si tur hende hasi loke nan tin ku hasi i loke nan por hasi, kere mi, e lugá ta bira bon. E lugá aki mi tabata bisa fi tempu mi tabata yòn, Kòrsou lo bira un paraiso, di bèrdat. Mi tin algu ku mi ta bisa fi tempu ku mi tabata yòn, mi soño ta ku Kòrsou lo no tin un prizòn mas. Amen. Amen. Kòrsou no mester di un prizòn. No. Anto, Sí. anto Kòrsou pa mester mas di grandi informashon. tambe derbei. Korekto. Anto mi ta bisa esaki den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Pasobra mi no ta papia den mi mes bos, mi no ta papia pa mi mes. Mi ta mucha mandá di Kristu, manera nan ta bisa. Amen. Mi a puta mi mes dispuesto pa Dios usa mi, pero mi so no por hasié. P'esei, mi ke pidi abo ku ta skuchando, si bo por bini òf bo no por bini, bo por kontribuí ku un mucha, kada mucha ku nos yuda, bo bisa un mucha so un palabra, Bo ta master. Abo ta bai logra hopi kos den bo bida. Bo sa ke kos si por kana ke muchi pa semper, Semper su bida. meskos ku esun ku nan a bisa bo no ta sirbi pa nada. Bo ta mahoso. Mi sa mes dikon bo ta kinan. Bo sa ke kos si por kana hiba e muchi su morto, lo mai ke por hiba e prizòn, e por hiba su morto, pasobra palabra tin poder anto e ta planta un simia den e persona su alma. Asina mes. P'esei. Abo por ta un kontribuidor? Si un hende konosé mi bon, shonnan, esun ku konosé mi sa ku ami ta un hende mi no, mi mi no ta pi, mi no por pidi. Mi no ta pidi pasobra mi ta mi ta mi ta gusta molestiá hende, si ta un kos pa mi mes. Si bo mira mi ta pidi, ta pasobra di kurason mi ta pidiendo pa un hende. Amen. Anto loke ku mi ta hasiendo e konsierto aki, e ta pa e muchanan aki pasobra mi a mira kiko ke meni laga un mucha ku ta desampará sinti ku e ta algu, anto dun'é e toolsnan pa e por bira mas ku loke ku e ta kere ku e por bira. No si kinanan, no si kinan ta mira e nesesidat i ami kulpa ta ku e kippenvel aki, pasobra ami a pasa den. Wow, bunita. Si, ami a pasa den. Mi tabata ei nana. Mi ta un mucha di internat. Di internat. Mi keda shete aña será den internat. Fei ku mi djes aña. Mi a wòrdu separá for di mi famia, for di mi mama ku mi tata ku ku rumannan tur shete. Despues mi a bin den gèto. Ya, meimei di tur kosnan den sentro, ya, tur sorti kos. Si, anto ami ta mi sa presis ke e frou ta papia. Anto p'esei nos ta koperá ku bo tambe. Nos tambe ta duna nos aporte kumprando karchinan. Ya, pa asina otro hobennan por haña e informashon ku ami no por haña. Sí. Second chance. Sí, sí. Nos ta koperá. Anto mi ta spera ku otro hendenan tambe ku a wòrdu toká awe meinta, ku nan tambe ta skuchando, ku nan tambe lo koperá, bai e konsierto òf duna bo aporte na e fundashon aki, e ta bale la pena. Nos ta yuda hopi hende. Pasobra fe kaminda ami ta ta. Ainda tin masha hopi mes ideanan ku ta mesun kos kaminda ami ta ta. Nan tambe mester di yudansa, mester di informashon. Ojalá ku nan tur ku rònt Kòrsou por haña e informashon aki nan i wòrdu yudá. Juffrouw, ya ki nos ta hasi un yamada na kada persona, pone man na bo kurason. Dios ta papiando ku bo awor aki. Ya, bo ta sinti gana. Tuma kurashi, ya, kumpra un karchi. Bo ta hasié pa un bon kousa. Dios bendishoná bo oyente. Mi sa ku bo ta hasiel. Amen. Juffrouw, Sine, awe meinta. Nos yega na fin di e programa. Nos ke sa, si, ku un baluarte sumamente importante, un persona toka mi kurason awe meinta, pasobra esaki ta netamente lokual nos pais tin mester, ya, pa reskatá nos pais, pa reskatá nos hóbennan, kòrda bon. Ta e hóbennan ta e futuro di mañan. Ta e pilarnan di mañan di nos komunidat. Ta e hóben ku bo ta mira ku dies aña einan, diesdos aña, diestres aña, ta e tin ku bira minister mañan. Ta e ta bira gobernador mañan. Ta e, kerido ruman, anto nos tur ta di e baranka aki. Ama nan asina bati paña. Kanti laman famia pober pober. Ya. Anto. Ami ta komprondé ya kiko ta pasando den nos komunidat. Anto lokual a toká mi tambe hopi e parti ku nan ta yuda e muchanan riba e parti seksual. Sí, e ta hopi importante pasobra e pobre muchanan ta asina tantu nan ta tende, nan ta mira, te ora nan no sa ki banda nan tin ku kue. Sí, nan ta komprondé e kos mes pasobra nan ta wòrdu bombardiá ku plachinan di sèks riba telefòn, etsetera, E músika djawendia ta pestá ku seksualidat. I nan no sa mes kiko ta e amor berdadero tampoko, tur kos ta mesklá. Anto tin masha hopi, wuu, masha hopi kaso di aids den nos komunidat. Anto e enemigu Satanas ta manda e muchanan bes di sèks, anto era desgrasi'é pa henter su bida. So e ta haña un aids. Den nos komunidat. Awor ki tin mas ku 3000 kasonan di aids. Ke desir, si bo no sa, ke desir, kese ku ta registrá. Ku ta registrá. Anto nan ta bisa bo e ora di mene 12000, un hende papia di 16000 kasonan di aids den nos komunidat. Mas poko dia e ta kresiendo. E ta kresiendo dramatikamente. Bo mester sa, mene bo haña e kos ei, bo bida kaba tambe. Ya. So, anto e nan ta keda pega otro kuné, pega otro kuné. Ya, p'esei jefrou a bisa, abstené te na matrimonio. Anto nos ta siña nan ku e matrimonio no ta un siguransa pa un bon relashon. Abo ta e siguransa pa un bon relashon. Abo ta e siguransa pa un bon matrimonio. Dikon? Pasobra matrimonio ta di Dios, pero ta dos hende ta form'é. Tin hende ta bisa, si, m'a abstené anto tòg a bai malu. No, no, no. Matrimonio no ta malu. Ta e personanan ku ta forma e matrimonio, esei ta pone ke ta funshoná. Anto nos no tin ku kulpa matrimonio pasobra tin bia e hobennan ta bisa si, pero ami koe ta kaba tòg na diborsio, no ta bèrdat. No, bo no ser pesimista asina. Sí, bo no no ta e matrimonio ta e problema. E ta hopi importante lokual e E hende ku ta forma e matrimonio, anto kon bo a forma e matrimonio? Kon, kon, kon e kos a bai? Anto nan ta haña lès profundamente. Ta bo tin ku hasié funshoná. Sí, ta, nan ta haña lès profundamente di e parti ei, ke men nos ta bai hopi di, di Matrimonio la ta masha parti bunita seksual. mes. E ta algu bunita. Matrimonio no ta sèkso. No. Sèks ta un di e shen No. puntonan ku Korekto. ya Anto ku e ta ta un forma parti di desishon, e ta ya. un desishon di formashon. Anto di si Un persona disidí ku e ta kibra su vou, e ta kibra su kompromiso, ora e por kulpa e matrimonio ku matrimonio ta malu. E matrimonio riba su mes ta bon, pasobra tur loke Dios krea ta bon. Matrimonio ta masha bon e. Ta bo hasi algu. Den matrimonio bo ta haña no, bo kasá ta sostené bo, ya, e ta apoyá bo, ya. Anto e mucha ta lanta di un. Matrimonio ta un regalo E ta di Dios. kèr pa bo, e tin atenshon pa bo, mira, e tin, fuera di sèks. E tin atencion pa bo. Mi ka sa unda bo ta, mi dushi unda bo ta, kon bai awe, ba come, ba drumi, ba bisti, ya. Bo ta combersa ku bo, kon bai nan trabou, kon bai ya caminda bo a bai ei, ba bai e fiesta, ba bai e bishitamento, kon a bai, kon a bai. E ta bo sosten. Ai no, a nasi malu ku bo, bin dushi, bin pa mi brasa bo, bin pa mi. No, tin un persona ku lo t'ei pa bo den bon i den malu. Sí, ora Dios a traha nos asina, tòg? Nos ta pasando di nos Wow, rep. tur e kos mi menshoná rápidamente asina, tur e kos ta matrimonio, matrimonio ta sèks anochi so. No. Absoluut no. Matrimonio ta kon bai dushi, kon bai na trabou awe, kon bai na kas, ba bai landa, kon bai na laman, ya, etsetera. E relashon, e E komunikashon. atenshon, e relashon, un hende ku ta kèr pa bo, un hende ku ta bisa, Mi t'ei pa bo, ami si ta kere den bo, ami si ta stima bo, ami si tin konfiansa den bo, ami si ta kere den bo. Papi, m'a kushiná bo plato faborito. Ya, pero di otro un banda, ke si yo, ta hopi importante. Korekto. Ora hende ya kuminda na kas, pero ora bo yega kas, bo yega baña un hende ku ta vang bo op. Si, Of bo bai un korekto. kaminda, ey papi, of mami, kòm bai na trabou awe. Kon bai kende nan? Bo ta tin un problema ku un kolega ya, kon a sigui kuné? Kon bai? Kon bo atendé kos? Etsetera. Bo tin un hende ta sostené bo. Ya, un hende di konfiansa, bo tin konfiansa kuné, bo por kont'é tur kos. Bin tuma un masashi. Sí, den bon i den malu. Esei ta Den bon i den malu. Esei ta kos. Bo tin un amigu, e mihó amiga, e mihó amiga, e ta, e ta mene bo mes, e ta bo mes. Abo kuné a bira unu. Wow, e ora bai. E ora bai. Nos a bulé, nos a bulé. Ok. E ta interesante E ta nos. interesante. Je vrouw tin ku bin bek un bia mas. Pero mi ta kere ta importante nos ripiti e numbernan di telefon di Living, si? Si. Living to win. Si. Living to win, biba pa gana. Si. Amen. 685 6257. Mi ta pone un number mas. Aha. 6 ocho sinku esun promé ei, anto mi ta pone tambe e number 6 ocho sinku 63 sero sero. 63 sero sero. Pa si kiko ta, nan por alkansá i nan tambe. Sí. Ki number? 6 ocho? 6 ocho, ke meni nos tin e promé, por menshoná e Sí. promé? 6 ocho sinku, 6 dos sinku shete. E di dos ta sinku dies sinku. Sinku dies sinku. Dies. 56 dies tres. Dies tres, sí. Anto e otro ta 6 ocho sinku, 6 tres sero sero. Seis tres sero sero. Korekto. Perfecto. Ok, mi ta bai re, mi ta bai ripití nan e numero di telefòn di Living to Win, e instituto aki, si, e ta seis ocho sinku, seis dos, 57. Nos tin tambe seis ocho sinku, seis tres sero sero i tambe nos tin sinku diesinku, 56 diestres. Bon, mañan ku Dios ke tin e konsierto na Museo di Kòrsou pegá ku Señoria, e nan ta dilanti di El Señorial na Otrabanda. E e karchi ta 45 florin, ya. E ta pa un bon kousa, pa duna muchanan informashon. Den nos komunidat, nos a menshoná kaba, pa nan por haña e posibilidat di wòrdu formá bira un hende útil den nos komunidat. E preis di e karchinan ta 45 florin. E konsierto ta kuminsá di sinku or pa shete or i e di dos funshon ya nobo nobo atrobe ta di ocho ocho or pa dies or. Ya, ke si tin dos funshon mañan ku Dios ke, ya. Di sinku or pa shet or i di ocho or pa dies or. Un tremendo konsierto ku Juffrouw Amy Feliz. E ke hasi bo felis. Si, bin mañan pa bo ta, pa bo bira felis. Ya, pa bo kuminsá, ya, un bida felis pa semper i pa semper. Amen. Si. I asina ki nos yega na fin tambe. Si, di. E programa Nos Ke Sa tabata un placer pa por sirbi bo. Si bo sirbidor Angel Barsi ku Gerda Today. Hopi bunita programa por cierto atrobe. Tremendo programa. Amen amen. Un dje mihó programanan ku nos ta tin awe. Si, no awe tur djabièrnè. I nos kier gradisi bo oyente excelente ta pa bo nos a siele. I mesora, si nos ta bai kuminsá ku un otro tremendísimo programa, ya, Médiko Misionero Bio Naturista. Pasa un felis dia, nos ta gradisí Jefrou Amy, si, felis pa a honra nos ku su bishita i nos ta dese'ele tur klase di éksito, si, ku e tremendo programa aki i naturalmente ku e tremendo konsierto. Kòrda! Kòrda bai kumpra bo karchi i koperá pa un bon kousa. Dios ta bendishoná bo sigur sigur. Ami ta koperá sigur pa mi haña mi bendishon. Amèn. Pasa un felis dia i mesora médiko mishonero bionaturista. mundo ta lamentá, no pèrdè speransa. Maske ta poko t'esnan ku a keda i e nubia a disparsé. Maske ya dòkter a baha kabes, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá tu lus ta aserká. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa. I awe meinta, kerido rumannan, nos tin tremendo, ya, Testimonionan pa bo sa den bo programa Médiko Misionero. Esaki ta pa e testimonionan aki ta pa duna bo ya informacion di tocante di con bon e productonan di Bionaturista ta. Manera bo sa, Médiko Misionero nos a lanta kinan nan dieskuater aña pasá, ya, i fe dje dia ei e promé hendenan ku a sostené Médiko Misionero tabata e oyente di e prestigioso radio emisora aki. I awe ku masha kontentura, si, den nos kurason, un kurason yená di emoshon, ya, di grasia, Kon bosan sosten a bira awe den un di e mihó tiendanan di salú aki na Kòrsou, Bionaturista. I awe binti nos ke bai papia tokante di hendenan ku ta delegá, hendenan ku ta flaku, anto nan ke subi di peso. Ya, sea ku nan a bira flaku pasobra nan ta malu, ya, òf di naturalesa, anto bo ke yena di peso, ya, pa bo sinti bo bon, ya, anto nos tin un suplemento asina, e yama levadura de serbesa, e no tin nada di aber ku alkohòl, asina e yama, ta nan ta traha malta kuné, ya, levadura di serbesa tin masha hopi vitamina B kompleks den dje, entre otro hopi heru. Tambe i e ta yena bo di peso. Ato e testimonio ku nos tin pa bo. Feliz tardi pa tur hende. Mi kier a duna un testimonio di mi salú. Mi tabata un mucha muhé normal, pero m'a bira hopi delegá. Awor ku m'a bira delegá e ta molestiá mi, mi tin hopi doló, anto m'a buska un moda pa mi haña. Drecha mi kurpa. M'a bin haña un suplement di levadura den serbesa di biño naturista. Mi ta gradisí Señor p'esei, el a yuda mi hopi bon. Mi ta kome bon awor, mi tin energia. Asta m'a bai dòkter, dòkter a bisa mi, mi ta hopi bon, mi ta hopi bunita m'a bira, sigui asina ku mi por bira un tiki mas bunita, anto tur kos ta bai bon ku mi. Awor ki mi ta pidi tur hende ku nan kurpa bira delegá, ku nan tambe por usa e suplemento ei. Mi ta yama Dios danki pa tur loke ku el a hasi pa mi, un bendishon pa tur hende. Amen. Levadura de serbesa su nomber ta. Bo ta yena Bionaturista. Si, Bionaturista ta situa na Rio Canarioweg shete, caminda antes tabata Hotel La Paix. Nos ta keda net patras di e pomp di gasolin di Vandis. Bo sa na Van, na Rio Canario tin dos pomp di gasolin. Uno na e parti caminda E waya di isla ta, anto esun otro pòmp di gasolin, ta esun chikitu, ya, parti di Suffisant. Awèl, nos ta patras di esun, ya, direktamente nèt, nèt patras di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Bo ta kòrda ántes ta tin einan Hotel La Paix? Awèl, den e edifisio ei bo ta haña nos, ya, na Rio Canarioweg shete. I e unit ta unit 36, kesi patras di e pomp di gasolin di Vandis na Rio Canario, pomp di gasolin chikitu, einan bo ta haña. Bionaturista, nos ta bri for di nuebe or di meinta te mitar di un di merdia i di dos or pa sinku or djatardi. Bo ta haña nos na Bionaturista. Pasa awe mes, bo ta un persona ku tin problema ku peso, ya, bo peso ta muchu abou, ya, bo ta hopi delegá, bo ta flaku, bo ke subi di peso, nos tin e levadura pa bo. Kerido oyente. I kerido oyente, nos tin bon notisia pa bo. Nos tin notisia, ya, awe meinta. Si, pa tur hendenan diabétiko aki na Kòrsou, kerido oyente, nos ta haña un suplemento pa promé be na Kòrsou, ya. Un suplemento di likido. Bo sa hendenan diabetiko nan tin remedinan na pildora, kapsula etcetera i tambe nan ta pasa angua pero pa prome bia awor tin un suplemento ya na likido pa hendenan ku ta sufri di suku, hendenan ku ta diabetiko, hendenan ku tin suku haltu anto e ta masha efektivo. E ta baha bo suku rapidamente. E ta efektivo pasobra tin hende ta bisa mi por guli kapsula, mi gusta guli pildora ku kapsula, ya. Anto bionaturista tene kuenta ku esaki i pa kumpli ku e nesesidat aki tambe bionaturista bai buska un suplemento ku ta na likido. E ta masha dushi mes, masha bon mes. Ya, anto e ta baha bo suku rapidamente. Kòrda ku nos ta papiando di suplemento ku ta sana bo kompleto di e malesa di suku. Tende, anto un testimonio di e suplemento e yama DNAB, anto nos tin un testimonio tambe di DNAB. Hendenan fe Hulanda ta bin kumpra nos produktonan. Skucha e testimonio aki. Oyentenan tur bon dia. Mi nomber ta Rignald Mauricia. Awe mi inta mi tambe ke duna un testimonio tokante di e remedi ku ta DAB Bionaturista. Mi ruman na Hulanda tin años ta sufri di diabet, di suku, malesa di suku. Anto a tende un tal meneer Angel Barsi papia na radio di e suplemento aki. Mi a disidí kumpr'é, mand'é Hulanda pa mi ruman. Den fe. Grandi tabata mi sorpresa ku mi ruman homber yama mi despues di un luna mi bisa mi su suku a baha te ku dòkternan tin mester di stòp e remedinan ku ta ta usa ku no ta natural di suku. Dus awe mainta mi tambe ta testiguá ku e remedi ke ta bon sigur, e ta yuda, ami ta ami por duna testimonio di esei. Pasobra mi ruman bo tin mas ku binti aña ku suku, anto awor di ke suku a baha relativamente kasi kompleto a la baha. Dus mi ta duna e rekomendashon pa mi rumannan ku ta skucha, kumpr'é pasobra e ta duna resultado sigur. Dios bendishoná mi rumannan. Amen. Su nomber ta DNAB, e mihó suplemento na mundu, si. Pa baha e nivel di suku i tambe e ta sana bo kompleto di e malesa di suku. E ta puro natural, nos tine na kapsula i tambe nos tine awor na likido. Ya, i nos tin mas testimonio. Kerido oyente, si bo ta un hende ku mester di un vitamina pasobra bo ta sinti ku bo ku bo falta energia, bo falta forsa, ya bo kurpo ta down, ya, anto nos tin e suplemento ku nos ta yama ya e vitamina di haitiano, ya bo tambe ke traha dos tres trabou, ya mene haitiano e mes ta kap mata, despues e mes ate ta lanta bloki, ya ate anochi e mes ta bai traha komo bowaker, anto e ta traha tres trabou pa kria su famia, e ta. Chapi limpia kurá di mes e mes ta lanta blòki lanta kas lanta kurá anto anochi e ta traha bowaker pasobra e ta usa e vitaminan aki maka amaria kòrda tin tres tipo di maka tin maka kòrá maka gel ku maka negra maka pretu maka negra maka amarillo ku maka roha anto E maka amaria e ta pata pata di energia. Scuche awe meinta e testimonio aki ya di e Vitamina ku nan ta yama vitamina di haitiano pone bo tra tres trabou hopi energia hopi energia tene un testimonio aki. Dia bon dia kaba y bendicion tu cos bon. Danki. Ki mi ta bisa e maca a Maria bay hopi bon a cuminsa bebe fe yera merdia dus e come atardi tambe dus e come ma energia traha ke men a traha cu smaak. Dobla tur e pañanan ke men hopi mi ta sinti mi mi ta sinti mi otro mi ta sinti hopi bon el a traha hopi bon hopi bon mes ku mi ke men hopi mi kurpa haña forsa animo ke men masha masha bon mes ta kasualidad Glenda tambe yama mi awe mi ta konte di dje mi a bis'é busk'é buska un Bo teste. Masha masha bon mes masha masha bon e cos ta reacciona masha masha bon mes danki danki Dios bendiciona bosan bendiciona negoshi cu mi na angel anto ora bon ta apenas un dia y medio mi tin ta bebiendo ke men ni un dia un dia so men segun cu dia ta bay lo mi duna testimonio di e cos pasobra e cos ta masha masha bon mel a traha cu mi. Bon, mi ku ta nos ta keda den kontakto. Tur kos bon. Esei ta un testimonio spontan, bo ripará? I a papia for di su kurason, e manera ki e tin un waseret, laba paña, dobla paña, strika paña. E di, mira aki, mi a kuminsá dobla paña, no? Mene loko. Sí, e vitamina di haitiano, maca a Maria, masha energia, bo tene cu entusiasma. E me cu e telefon bel nos bisa nos. Cuanto energia haña den un solo dia. Y querido oyente, nos tin tambe pa testimonio di hendenan cu no por drumi bon anochi, ya, anto cu mester un suplemento pa drumi bon, of bo tin nervio, of bo tin stress, esaki ta drecha. Ya, kalma bo nervionan, relaha bo, laga bo drumi bon anochi, kita bo ansha, kita bo miedu, kita bo angustia. E yama relax. Di Bionaturista ta. Kòrda Bionaturista ta na Rio Canarioweg shete. Nos ta patras di e pòmp di gasolin chikí di Vandis, ya. Kaminda ántes tabata Hotel La Paix, einan bo ta haña nos. Nos ta abrí fo'i nuebe or di meinta. Te ku mitar i un di merdia nos ta tuma un pousa, nos ta habri bèk dos or pa sinku or djatardi. Bin rempan pa bo haña bo suplemento, bo suma Bionaturista ta di nos tur e ta. Skucha e testimonio aki di e produkto Relax. Si, aki nan mi ta na Bionaturista. Sí. Un cliente cu a pasa kina mi a tende avisonan aki riba Facebook of mi a mira nan, anto mi a dicidi no, sa un tiki problema cu drumimento, anto mi a pasa busca e producto natural relax. Kere mi, mi tin echt masha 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 bon Ervaring ku e produkto aki, e ta laga bo drumi trankil, bo no ta haña kimament di stoma, bo no ta sinti nada, nun efèkt, nun side effects, bo ta drumi hopi dushi, mainta bo ta lanta trankilo, dus ègt bo sa bo balans bo kurpa. Mi no mi no tin otro palabra pa bisa. Hopi bia bo ta skucha propagandanan di remedinan òf di tur kos, anto ta bisa ya ta komersial, ta pa hende bende, pasobra nos tur sa, pero di esperensia mi por bisa ku e produkto aki ami 100% el a yuda mi masha bon mes, mi ta sinti mi hopi hopi zuiver. Amen. Busk'el awe mes. E produkto Relax e ta pone bo drumi bon. Hendenan ku no por drumi anochi òf hendenan ku tin nèrvio, hendenan ku tin strès, e ta relahá bo. Bo ta drumi dushi! Ya, busk'el e na Bio Naturista bo ta hañ'é na Rio Canarioweg shete. I tambe nos tin kerido rumannan, ya, pa hendenan ku tin problema ku sirkulashon di sanger, ya, ya, hendenan ku sirkulashon di sanger. Pia ta kue kran, pia ta kue chaka, etc. Masha hopi hende ta us'é. Bionaturista ta yena yen yen di hendenan ku ta bin buska e suplemento aki. Un boka ta bisa otro. E ta ègt un bendishon pa Kòrsou. Nos tabata sa ku tin masha hopi hende ta sufri di dolónan, doló di pia, pia ta kue kran, pia ta kue chaka, pia ta kima, pia ta kansá. Ya, pia ta hasi doló, pia ta boije, plan di pia, anto e vari ta kita tur e dolónan aki. Skucha e testimonio aki. Bon dia radio oyentenan, mi kier a hasi un rekomendashon na tur hende pasobra mi a skucha over di vari, mi a bin kumpra vari, mi tabata tin hopi spatader, mi mannan tabata ku e kram pia ta bira dof, mi a bin kumpra vari, mi a bebe vari, mi a kumpra vari dia diesshete pa dia bintiun ya mi a lanta mi no ta mira nada di spatader na mi pia. E ora ei mi ta rekomendá tur hende ku tin problema ku spatader, ku manta ku e kram pia ta bira dof, pi nan ta haña djaka pa nan tambe kumpra vari pasobra vari bo ta mira resultado. Danki. Vari, e mihó.